Salon Horas Adorang sotamulai marhadaulaton marsaur dohot debata tapak kematiki sangobas martangiang di bagasan rohatabe. Amen. Tapuji Tuhata mared de mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Isedo na jadi jongjong tudolok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong diha jongjongan ni habadion nai, halak partangan na lidang dohot na ias rohana. Haleluya. Yang mahita, ale Tuhan debata amanami pardenggan basa na sumurung, na marpungu dohami dison, mangido tuho sian na sarohanami, saitabay mahapor siyaon nami, jala pargogoi hami, asa tarulahon hami parange na denggan, songon na pinangido ni roham sian hami, sairamoti hami rodi hasusuda ni bohal nami, Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari de mahita. Oh
Mahita sadarion ima Heber 10 ayat 10. Alai unang malu pahamu mabahen na denggan dohot mangulahon asini roha ay dihalomohon debatado akapelean na songoni. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Maret de Mahita. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang Mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala pertalup ni roha jalana basar doho, say marpangulahi maroham midahami. Dibaheni say sesa masude dosa nami, dang adong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo na upangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apu lima hami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosa. Isebe mangaluhon akan napinilit ni debata, debatado na mamitori. Ise do na maddabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do naung mate. Alai dada holani, naung mulak mangolu do jala disiamun ni debata do ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maret de Mahita.
Epistel di mingguta sadarion, iman natar surat Lukas 20 sada, mamuka sian ayat sada sahatu ayat opat, tajahama di bagasan responsoria. Dungi mamereng maibana gabe di idama akanamora namadabuhon si lehon-lehonna tu bagasan poti parasian. Gabe di dok ibana ma situtudo hatakon tuhamu gumodangado na nidabuhon ni namabalu na pogosan sian saluhut nai. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Mari demahita. Tidakon ma haporseao tai songon nahina tidakon ni dongata sa haporseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea diton di Parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan mihalak Kristen akan abadia dohot dihasesaan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging nihalak naung mate dohot diangoluan na sora suda. Amin.
Gor Wik Tengah.
tabegema tikting di minggutta sadarion. Salam. Titing namasa dohot si pamasau ni huriata Minggu tanggal 10 November 2024. Sada Romawi Pakobasion. Sada Guar Minggu dohot topik Minggu. Guar ni Minggu 10 November 2024 sadarion Minggu 24 Dung Trinitatis. Topik Minggu Mangalehon nakpe hurangan. 2. Titing naing marbagas. Titing paduahon naing majalo pasu-pasu perbagaso ma Sansen Situmorang anak ni amata situa Desmond Situmorang nahinan tubuh ni Inata Risma Borumanurung ruas ni HKBP Keramat Jati Sianwek Kalibata dohot Orwana Rini Noviani Borumanurung ruas ni HKBP Keramat Jati Sianwek Kalibata Buru ni amata Iwan Kusuma tubuh ni Inata Asia nahinan pamasu-masu di Patu hari Sabtu tanggal 10 November 2024 pukul 8.30 WIB di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Distrik Walu DKI Jakarta di pasu-pasu Tuhan Debata Masakap Parsaripeon Nasidei. 2 Romawi Dewan Koinonia. Sada penutupan pertanyaan WEK dohot kategorial di hari Kamis 21 November 2024 nananengro ima penutupan pertanyaan WEK di tahun 2024 masuk pukul 10 sia 30 WIB marhite titingon huria manggokot tusude punguan kur na adong di HKBP Keramat Jati asa patu begehon edekor di penutupan pertanyaan ini. 2. Mangebati huria mamuka hari Jumat 8 November 2024 satu hari Minggu 10 November 2024 borhat do punguan ama arbak mangebati huria HKBP Batam Center Distrik 20 Batam Kepri Nani uluhon Dewan Kononia Situa Atabunan dohot Ketua Seksi Ama Ranto Sinaga tatanya koma anggiat perdalanan nasida turi HKBP Batam Center gabe sangap dituhatai di hari Jumat nanengro 15 November 2024 satu hari Senin 10 November 2024 borhat do pungan ina Hanna mangebati huria HKBP Denpasar Distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur nani uluhon inang pedita Dr. Anna CH Vera Pangaribuan tatanya koma anggiat perdilan nasida huria HKBP Denpasar gabe sangap dituhani. 3 Romawi. Sada nama Kobasi Payason Nahumaliang ni Gareja dohot patupahon bunga altar di hari Minggu 10 November 2024 nanengro nama Kobasi Payaso Gareja dohot Nahumaliang dohot patuhan bunga altar Ima Sianwek Balekambang. 2 Tabahat Titing pertanyaan WEK Cijantung Pasar Rebo tanggal 15 November 2024 dibagas ni amang situa CHM Siahan Inang Boru Siboya songoni masa ni titing di minggu tasadarion akan aso di jahaho di titingon boy mata jaha di WA grup tabe manang website HKBP Keramat Jati. Horas Kor punguan ama.
Maret de mahita, laos disoma tapapungu peliata sada A sada B. Oh
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Huriani Tuhata amang do tamuinang di minggu ta sadarion ima minggu pa 24 ton dung Trinitatis hatani debatana gabe turpuk jamita ima sian sada raja-raja 10 pitu ayat pitu sahatu ayat 10 songono maridok disi huja hamadihamu pai hutihut hamuma. Si Elia di Sarpat dungi marhira sataon lelengna marsik ma sungai ala suada robe udan ditanui dungi Roma hatani jahuba tu ibana songonon borhat maho lau tu Sarpat namar donok kon Sidon maringat disi maho idama nunga hudok kon sada paropuan nama balu disi marmuduho dungi borhat ma ibana lau tu Sarpat jadi dung sahat ibana tu harbangan ni hutai idama adong madisi sada paropuan nama balu namar soban dungi jauh-jauh ma si Elia madok tunasida ua alap diau aek isaotik di bagasan tabu-tabuon asa minum mau alai dung lau nasida naing mangalap jauh-jauh muse ibana madok tunasida songonon ua buat diau satopik sagu-sagu di bagasan tanganmu alai ninna paropuanima songon sitong namangolu jahoba debatam dangadong sagu-sagu diau nanggosada daholan itak sapohul di bagasan hudon akup nimiak otik di bagasan guri-guri jala idama namar sobat-sobat doau asalau au paulihon itaki diau dohot di anakki asamanga kami nadua dungi matema alai ninna sielia ma tunasida unak koma biar lao maho bahen ma songon nanidokmu alai pauli diau jumolo siani sada sagu-sagu namet-met jalabuan turuar diau dung pei asa pauli diho dohot di anakmu ai songonodo hatani jahuba debatani Israel ia itak na di bagasan hudon dang olo sudah jalamiak na di bagasan guri-guri dang jadi marsik pai majupang ari haroro ni udan tongoson ni jahuba tu sisik ni panoon dungi lauma paropuani dibaen masongon nanidok ni si Elia gabe mangan nasida nang ibana nang paropuani rodi isini jabuna ari-ari ia itak na di bagasan hudon dangolo suda jala miak na di bagasan guru-guri dang olo marsik hobar tuhatani jahuba naung pinabuana hian marhite-hite sian sielia ido anggo sahatna di tonga-tongata hurian itu hatta amang do tamuinang
di warta jemaat ngahutiup adong do memang di surat di si guarni namar jamita sonari. Ale upikir tong dora adong di tampilan ni infokus tai manang layar guarhu. Oh, di surat to namang Sibuya na Burjuma guarhu tong kan kalau live streaming kan tetap juga ditulis namanya di bawah. Adong bahasa Indonesia madok songonon, kenal maka sayang, tak kenal maka tak sayang. Jadi mulu dia deni aka perpunguan korama dung sai latia korna sida adong do edde nasida marude-rude jolo sinukum marga asa binoto pertuturan. Au padita Krista barita buru siahaan boleh dititingi di surat STH MPD. Mangula di HKBP Resort 3 Baru. Mulai tanggal 10 sada Juli 2020 sada nasalpu. Mulai dihituk-hituk kamu inang 3 tahun nih. Mulai ate dia amang na itur marhitung tu inat tau doala na perhitung akid don. Ibanda tu esida hubu usukun. 3 tahun inang. Adong na modohodok, adong na somodohodok dope, na somodohodok maju mangalusi. 3 tahun inang. 3 tahun. Neng opat. Tu bulan Juli na neng rope muse tahun 2005 baru 4 tahun. Jinga 3 tahun audisi melayani lobi. Na jolo sian HKBP Jati Sampurna Bekasi ita dahamu nadi jono do isoni kan isom maci bubur wiladatika isom ma pondok rangon isoni nai ma Jati Sampurna pas do kan ison wiladatika Cibubur Junction isom ma pondok rangon isoni nai ma Jati Sampurna imai isima autiki melayani lobi hurang 7 tahun. Jadi songoni do perdalan aku terliling-liling gue ada tempat. Jadi 3 Baru peolo do rasongoni. Jadi sapalanang di siau ido harorok kutuson. Manang tu dia pe selalu tertarik dengan kerapian kebersihan gereja alai jami takku tong do peyason haporsiaon patugu pakirimon songoni do tong. Amang dot inang. Jadi alai dak kudo be amang ate. Ete BH amang marga sinaga mula nama dok bayi ngaburu sinaga horas mana boru hola na boru ku beho watoi anggodongat tubuku paniarani do alon non mulu boru sinaga itor idiero neng bapak kina dangau jalangon nen non bapak na ido siukon ne ale mulu siahan ibu tokku lasrohana gawi padita narohana kan edak sudi akka padita buruai buru sihan itu kan kenang itu adong do piga hami memang alai burjuman no bapakku itu ribe muludang adok kepengan anggo pala tangan be pos ram de nang dah si terbuka marohani akan asingian no mangurupi hode nang inda kaburi songoni nanggo pala hola tangan be itu son itu si harap penonton ya itu hita kaburu atenang tolu madihami di leo danak 2 boru sada bawa no belga kelas 3 SMA si nomor 2 kelas cada SMA si nomor 3 kelas cada SMP i 3 baru dohami noaing sude rapak dohot amang petusi bukas maho sian penempatamu sebelumna tu penempatan si patu duhonokku tuho di 3 Baru. Jadi mulu dan lagi madokon tinggal memahami nuang di Nutri 3 Baru. Isi mana sida? Nutri kan mulu dan dong anak makatai kan harus ada di sini juga yang seperti mereka. Gabe di sini memahami melayani dukon alani ima amang dot inang. Ada juga seperti ini. Alai sahat donot 7 tahun. Mulu cerita hopen non. Omma beritana. Laos omma sude jamitana. Alana mulu
senior nami madokon jami tahun ngulumi hanguluhon jami tam. Songonima. Jelas do rohani nasida di Tiga Baru sudedo ikon full melayani dang madokon keluarga nidongan akan tinggal isodo songot dia. Mereka punya prinsip sendiri, pemikiran sendiri, dan masing-masing keluarga kan punya program, konsep, itu kan? Dia mulu konsep na dihami, tu dia, tu sih, sudah. Dangat si tinggal hon, ala tanggung iso sekolah daun, bukas sudah, halung. Buat do rere, do aka sudah, do aka perlengkapan bawa ke sana. Bahasa do Tuhani, dung 3 tahun kami disi omma gereja pau paton na hujup pangi. Neng mengalului dana tu renovasi gereja. Kalau dikatakan renovasi sebenarnya tidak. Do konong guarnio dak kubo to be hamu mama dokoni ni kudu tu sida. Sadok na hurang rapi na so sidung dope di karejoi hulan juton. Sa tau ti Tiga Baru parjolo hula ima manukku taringok tu surat ni tano. HP ternyata sudah ada yang sedang mengurus dan masih di pertanahan, saya ambil. Duko dibuati ipasinok majo sudiartani gerejaon bikin tembok lah dulu tahun pertama. Duko ni adong mamuse pengumuman sian HKBP na buloni lomba kebersihan gereja. Dohok mahami tok tusi nang pehuta-huta juara opak mahami disi dapat masa 10 juta. Sianido awal nion songono PHP gereja dang marplapon songono kiadan na boy do HP dapo hepeng ido cikal bakal ni atapature mak songoni mak jedang marplapon to gereja nami lantenai tiki manggati gabes pandek mardabuam mahauna belgei maratukam makerami nai tagati maun konsistori nami na sopi neng bangunon nami mai tababel gamuse 12 haliwalu dot akalan nasing mamuse aka amang dot inang ido harorok kudison. Hubuat do kopi di kotak-kotak. Di kotak-kotak ido nomor rekening na do nomor resitua. Ima dalam muna mangurupiau ale di do inang pendeta resort. Ka ana pera kek mana lama ku bilang sama kau ya dek inna. Tak bisanya jualan di gereja kami. Atik pe merbazar do di sekere dana kan? Manang songo dia pe ka hubuam maju apala 200 kotak tu tempat muna. Bohama ate ninna. Jadi kan makatai do aku perhalado. Dungi Roma halaki madokon. Bohado tutu atena. Membangun gereja nasing tapi kita tetap harus memberikan kepada mereka. Karena walaupun kita membangun, kita tahu Tuhan membuka jalan untuk kita dengan cara apapun. Pas merabot kami, marpesta pergi ke PI inang 300 dilihat kami, HP biasanya ko 500 niku. Itu Roma kakak iman dokon, gak bisanya jualan di depan gereja kak de inna. Alani hamu pas marser mau perheladui. Tapi bawa lah nanti di ke lingkungan. Jin aku di bagas. Oke kak. Wah persiai songo jamita di tikion 200 pe hubuan naung dos somai 2000 alana saya dapat dituhor dibayar 10. Kan kali-kalinya begitu. Kita tidak tahu bagaimana Tuhan membuka hati orang. Molo manuk patorako per Tiga Baru gak tahu kenapa ya jadi tanggal ini lah pas musai jamita onate. Jadi tu sih mahita makatai taringok tu si Elia. Bagaimana ibu nama balu itu ya soalnya udah sendiri aku amang dot inang. Bagaimana HKBP Keramat Jati terbuka hatinya untuk mendukung kami. Marpesta bangunan dohami 2 minggu nasalpu yang diharapkan datang 300 juta ternyata 150 juta buhama baenon. Nah somal nape hola 200 doboi marlelang HP diisi pada ribu 1 juta. So sudah muse nasiar ruasi ngaluar biasa be. Pernah tahun pertama saya di situ hanya dapat 28 juta untuk membangun kamar mandi kami harga 70 sekian juta. Jadi tong do siko iba Tuhani tong. Bahasa do Tuhani amang do tinang. Babu hamu mayan no tuau.
Karena saya bawa kopi yang harganya 100, dengan membelikan itu sudah menyumbang 70.000 karena modalnya 30.000. Jadi supaya komunikasi kita tidak terputus, belikanlah kopiku yang harga 100. Bayarlah 100. Najolo kan tiki huta madokon 1.000.000 madok 1.000 inna, belum tahu dia bilang 1.000 dulu. Elia, Amang dan Inang sesuai dengan apa yang dia diimani berangkat. Jadi masalah di mana kan ngata boto ceritana. Perjuangan menentang Bal. Dan ngolo ibana sarobang dohot portibion songonai do kondisi Paulusi. Berubahlah oleh pembaharuan budimu. Jadi molo marjamita akapadita, berubahlah oleh pembaharuan budimu. Unak sarobak kita do portibion alusni akka ama madokon boha bae noninang i portibion do pehita. Inna kan? Ido kamang. Karena bapak-bapak selalu berbicara dengan logika dan fakta. Mulu ka ibu-ibu, imatenang inna. Songoni do apiate inna. Ali mulu idokon tu akka baropua non, portibio danga dong nahok dison, parsatok kina doin beh buhana mabarang-barang kos sude itorinna kan. Ala ibu-ibu selalu identik dengan pembicaraan hubungan dengan masalah perbendaharaan, ekonomi, dia hitung-hitungan, itu kan? Molo menghitung hamu dono jago inang, alana perhitungan kia do hamu. Ibenna mulai huta, sapala nong masuk tu puro-puro dang boy nakok, tu kijang. Ngadong saluran ni jurusan ni. Pas do inang, ala yang gue nata nama balui, polos nai do mangalusi. Bohado nimu. Elia roho tu soko manabay karejo roho dakolam manabay karejo manabay pengeluaran. Alay dang ipikirin natay pengeluaran na song pehepeng na. Mamikili marbagi-bagi do. Mulai sukun ide do jago amatta marbagi-bagi saninata. Inata jago marbagi-bagi amatta jago martabah tabah. Alay na jago marhali-hali semai parhalado. Maka aneh kok kalaki ai hola 200 pehubua kak niku kan isu ko kakak ido perheladui deng tordo atau emak sona sakita i hepengi inna kan serwasido ali hali homom se sonari sedang membangun dope sedang songono dope HP nang iboto halaki pidok siga pe di pataru dan longon nisi itu dia. Itulah di luar pikiran kita. Anggo sonari tergugah do perasamu anggo hutuaran no seda 5 do bayar inda rohana aleduk sa ipitui hola days tu natai toy mak liam 100 inna. Itu kan namang. Tapi seperti apapun Elia Tuhan pelihara. Aleda ngoli mana margeser ha porsion. La disogok pe. Ia loibana do Raja Ahapi tujuannya pada prinsipnya dia tidak mau berubah oleh karena tantangan apapun yang dia hadapi. Dan molo dohonon mental baje memana lebih baik patah daripada dibengkokkan. Songoni ma pikiran. Terganggu dohita amang dohot inang alani portibion. Alani parhuaso, alani tekanan kebutuhan, gudang do halak, manipu donganna, dakuboto, marwe asonari, anda dapat sekian ninna kan, hadiah door prize do akalan nasing ninna, mulusatan do kirimano tujabum, unang pola liam manangahain na, ale embel-embel lay puri, adong do akalan nasing me. Jaladang otik halak batak na martutur marhide-hidei. La inaroha do dibagas.
Amang tahe naraku. La padita piau berusaha do pion neng mabuat. Hape sia dia do mulo narona tu hami. Ngata boto ikan? Sude panarihon ni debata pe. Neng narohana do nuangi pikiran na huototoi mapaditaon na sinarihon ni debataon asado pangototoyoni terselur tua unang gua para doh tau di sariho debata neng narohana do nang naraku sampai segitunya tidak takut. Tiki dijati sampurna mau. Kalau dibereng akhir tahun kan ada orang si palasroi papungu-pungu. Iba matu si tu kan uang di bagian ni pengeluaran ni. Tupat dita on, tupat dita fungsional, tunjangan gaji ke-13 14 nah medo sudah kan. Pungu ma nason. Saya huelu si doe awas sampai 2 minggu. Inna rohana biar tergoyahkan ha porsion ni naton inna rohana. Hape nang iboto mana huelu selusi. Masa masih merkeri jui songono inna rohana. Hape tong do ai molo padita paro pu pete tak de ku merdelan logika, merdelan sude mai hera ama hera inai songon ama songon ina do. Ido kan? Jemolo au lo bisian ama au di 3 baru alani mad disai sude mangatur sude mangkati tukang menuru mabayar alida kuti hepengan anggotik belobi ma mangupir makka bapak nai sinoni alai danga dong isi sarjana teknik alana sadong dotto SH si tabahodong si pagajak kamu bagasron akan asoni dotong isi jadi lawatu si ulur situ amadokon dak percuma MPD nangi ina uli nangi patorakon satu orang itu orang nadang buyong modo-hodo apalagi ada politik kimar sermon 120 walu halak ma sude perhelado huluhon mar sermon alidak sude roy be so dioning belgeningan anai narwana 120 halak daun 40 halak do naroy nak kana marjamita tong hurianami kan sude 20 10 sia ma bagaraku manggudeng nengeti semulai itoru-toru saha idolokian naboi idalani mobil idalani kereta do idalani pat alai tuna 20 idang boy masuk mobil ibu tuh molan ya boleh pa masuk mobil tu gereja segan dong gereja i olah ni alaman nai do songon dapat sirus sudah hamu na huber nama begiau seherna palungut-lunguton asetur hamu kopi kidao so itur hamu petahoy alai transfer hamu mah hepeng nai. Bagaimana Tuhan memelihara kita anggo parjolei di dok nasida na pogos do hami inang ninna alai walu magareje na mabanguni sonari gabe mirdong maau dongan jauh hatusan inang dongan itu so do kelan nasi alai paling tidak udokon dang namorau hola peletakan batu 10 sak simin 1 truk pasir 1 truk badas bukan karena saya kaya tapi karena buha mata he hangoluho jami tahun ngolumi asa adong musema baen songoni ido kan ina ido jadi unang irip puhamu stand up komedi di sekolah na mekelek dangi bayar hamu ay mulak kamu senon ngamoru be urak sarap akan terjepit doh na tertekan ngasongono beno kamu amang mulai hati matua tuan ni maroa tu gereja nakingan Jepang do padita burusihan ni HP akka perbeda na burusihan HP yang go nakingan ni parlawak inna asing mana sasadaina HP neng mabuat boru ma dak naki burusihan bataluli muladong do pesa danai congoni la HP hurase pinadok tu si parekelan nina maiba ai HP di dokon hati yang gembira adalah imusero kan alani do benar minggu hamu naking na terteka marminggu neng rotuson alai suro makna akada dana kan bisa begitu manangna ipaksa inatai aseni manok kita tu arisan inna daung Roma homula muse bah lo janayauna gajang muse dalanina ujungnya Roma marminggu amatai kanang ngosoni manangda inatai disuruh mulu hamu karena di kotaon beda do nai huta
Mulai huta unggurang do hudulan ni kursi hudulan ni aka ina anggo amai dia doi. Ilapo may. Adong ilapo, aong ipagkailan, adong marnonangi dongan na. Gudang may urusan ni dang binote na tu dia seda. Alay ima tutu so binoto do songod dia. Moli suk mololaw hamuna razia marga unggudang do bapak-bapak ikuburan daripada dia do bersilap niate HP mo menangalana solo itu halaki tu gereja gabe kuburan ni bae akan naiso ison amat tai itorido kokinan sebelum ipabor hatho tu kuburan Roma hojo tu kuburan ni Tuhan Yesus iso de kubur Tuhan Yesus na ibaga sorata sudi sotuk tertedi ngakamat tai dainang hari Sabtu nai setri kajas nai angur bay tuhor molto na paling anguri ido kan ay sipata kadang-kadang malas akamat tai ala ni ribu niya kay nauddonya la to uluna neng law marminggu marsuru marminggu pe darating gion mahua do neng marsuru manangion hatani debata haruar darating acugari adong amat tani inat taon nakingat cemburu hina dobe perjolate ai sido dong ani ho amang ngisi ro ne dong amina ite nalani ro isuru no aeng tusiate una asa mor tantangan dottong alai songod dia penakingani Tuhan telah merancang sesuatu yang baik bagi setiap orang dan tidak ada yang bisa menghambat. Molo didoksi ahapi boy husuru martangi yang naposokku asaraudan sielia mendokot dang mungkin hutadda do debatai debatani Bali dang boy parohon manang ahape tujolma molo dihita jolma didokot do tidak ada makan siang yang gratis. Hati-hati bu, kalau ada temanmu ngajak-ngajak makan, neng maju tu dia menuang bisnis ni, ahamon naengon skincare do, ahamuse, unang tersinggung kamu kabar skincare ida, pakai hamu masa bagak kamu, ahamuse, asuransi, ahamuse. Beh, bahaya di mulai jauh halak mangan ison. Alai mulo di hutai jauh halak, neng isi neng ro, isi keluargana, neng adong dotar pasu-pasu indah kan? Ido mulai jauh mangan di si yotang mangan, mulai son yotang mangan dongan, berhati-hati, ambil lagi inna, jangan pulang sebelum 4 pesanan selesai inna. HP perpudine buat mah, itu tuh dana itu roka itu buharu inna roa kan topu. Serapil keadaan waeng mai hutanami topu burju topu songod dia mai itulah kalau dunia ini dengan kuasanya dengan kepercayaannya songoni mana tentang ni si Elia dan setiap mencari membuat mendirikan perubahan pasti ada yang dikorbankan jadi lauma si Elia martangi yang tuduluk pos rohamuna sudi masur budo raba-rabai dak pola dong macisna. Itulah luar biasanya yang Tuhan kerjakan dalam hidup kita. Alani do nak say holito-lito kay nang naburju. Ibu to hamuna doy unang makkolit tamu sokoni natanyo jadana di sarpato. Molo marjamita Tuhan Yesus di epistel naking dia katakan, lihatlah dulu ibu itu memberi dari kekuranganna duk selesai mitok madang adong bengoluna alai ala dihoporsiai inatai nakiningan madokon bawa pena hujalo do satu Tuhan bolo lihat tu Tuhan yang nonon sari honon nada piau musei marsogot sari honon iban na didokon tangi yang hatopat tanan diajaran di Tuhan Yesusi leon madihami sadarion hangoluan mabu S2 wijeti sampurna natar sedang alani gudang nih pengi ternyata di luar ekspektasi biayanya ikut mabai seminar ikut mengalir jolma ikut nah asa selesai sudah tuntas do
Ai gabe rodo perjati sampurna tong. Nanggo pala manuar jus inang. Nanggo pala manuar bukum piga inna. Ito ho mahape na idokon di padita resoton naraku padita marulup sinaga mah mantan kadep. Molo so diperbaharui parbinotuan di paditaon olah-olah nina mapangatusyo do jamitana nina. Jadi jamitakku agak sedikit berbeda do dung MPD yau. Pedang hei berek kamu STH kan? Alai yang go perjuangan tiki amang marulup sinaga magabe bumper di jolo maratuhan tu situe. Molo na sikola mak. Ina. Ayak kana sikola binereng bahari do konaking. Cuti do nina. Gudang may hata-hata ni do ngat perhaladuis. Anggua kana rajim marsikolai na juara sade kalasi semangat do mandokon. Alai ya lusi amang pandita marulup sinaga mamadok sono. Mulai ati madokok kamuna idokok KKBP itu pandita berusiahan huhu karejo mana huhut marsiko. Biaya sendiri muse. Eto kamu mula dok tabah malon nila tu dia. Sonana tabah pangkat ni di HKBP omen natabah gaji ni. Hola bohado. Asalam bisu imana makatai. Mangarahot zol mau sude. Jamitana boy mendidik akan hurang didik. Dak tu dia ibai nokui sonaneng gabe laud pegawe au di dinas Dirjen Bimas Kristen Protestan kan? Pas dia kamang na burju. Laud tu dia deh. Ayang go ditiki alani do benang boto hu margai hu marjamit anggodang dak hinan. Samulai rosa hak tuna mulak ngatari tolu watt 5 watt. Asong ni hina ruasi. Habe du ko sikola gabe hera stand up comedy. Tapi tetap juga saya katakan namang inang. Belikan kopiku harga 100 supaya komunikasi tidak terputus. Karena di dalam kotak kopi itu ada nomor rekening dan nomor sintua kami. ETB ada basong bersugut teduan. Oma mau lihateme Tuhan nih. Gudang dunion ibulah 12 kan? Saat tu tahun ini pedak selesai do pembangunan nami. Ngau do konak kiningan. Maplapo mahami 100 juta. Mangalante ma ono 10 juta. Sarasono 10 naro. Na pastai holan 100 do. Jadi ido asa hudok ko tudong aku. Hamu martangi yang di 3 beru, bagugu hamu tang yang muna unang mardosay hamu disi borha tau mangaluli hebeng. Hubicangi do situai mangaleo 300.000 dan ilak ko 200 nai, alai gawe hudok ma. Iba nasida ma, bola kana baga itiru kan. Iba ma dogorna. Desain dekorasinya kincung. Dirangkai jadi kayak bunga gitu di altarnya itu. Hulelang 200.000 paditani per 3 baru HKBP dokon tu GKP. Alanya semua yang baik harus diapresiasi. Gabego ma 500 itor marwe ama muse kakak oma dokon Roma huade buam ma 200 sompa dokoni manokoma mengguga simakat mau lihat me tuani naraku. Itor tepu muse telepon inang pendeta resot. Di songonido pernguluto nak kamanginang. Kita tidak tahu bagaimana Tuhan merancang segala sesuatu yang baik bagi kita. Amin. Dan kita tidak tahu bagaimana Tuhan memelihara hidup kita. Leon madihami sadarion hangoluan siapari. Hangoluhok kamu ya mang dotima. Unang mabiar kamu. Etek biamar pesta hula-hula ya kainang. Iberekoin narham wakulian tidak dana kion. HP ngai rancako neng lao patureho teraso bulan 12 neng lao patureho dapurmu ho neng mabai songo dia aseo digati gabe merek yang lebih dingin gitu dangan dong bah nina apalagi mula dong ulaon dauma akana merhabuk ni roha ai songo nido tabereng hitau. Bagaimana dalam keluarga besar kita? Ada orang yang punya penghasilan 20 juta, ada orang yang punya penghasilan 5 juta. Tapi kenapa yang 5 juta bisa memberi lebih banyak ketika orang tuanya meninggal dari yang itu? Nilai hamumai.
dan berkat siapa yang lebih banyak akhirnya. Berkat itu jangan hitung berapa rumahmu, berapa sertifikat tanahmu, berapa sertifikat barang-barangmu, tapi nilailah. Husuku maju hamu amang, la godang pehepeng muang goso boy do hamu ido ko minum tes manis do mangalang babi panggang, hamalapatan ni hepeng mi. Tua hamai. Hola rotu pesta itu ritio inatai termos-termosna rebusan sude. Boha mangonu songoni. Sia dia do parroni sahiti. Sia dia do parroni sahiti. Atau unang mawar pikir hita. Asa nang marsahit. Kan itu. Naunggorang sahit. Hola marsahit mah. Pikiri ho inna dokterina mah. Yang go dihitaon dangala inda terlebak mangambe. Anggo na mangani ini jam ini menit bisa langsung. Ay ngadong go food kan? Itu. Bohama tutu songoni. Ido saya didokon hamoraon do hahipasoni hamoraon. Kalau ternyata kesehatan bisa dibeli dengan uang, tak ada orang kaya yang meninggal. Cocok amanginang? Ido, unang sipat-sipan artami. Kalau ternyata harta bisa buat bahagia, seberapa bahagianya yang punya uang yang banyak. Alai ulu do amatai disan inatai dake apa Jupang la ijabu pe beda kamar ibu to hamu dak songoni godang bohame dake masih belengan amatai do komunitasna inatai dohot sosialitana mulu ka ama ahadi dokon perkuburannya ka ama si sama ama. Pertemuan dari bapak-bapak dengan bapak-bapak yang hebring, yang kocak, yang apa semua ada karena. Mula ke ibu-ibu kan sosialita. Ima. Bahagia dona sida. Makanya mulu marpoto dokon. Sada dua tol pura-pura bahagia. Inna. Marpoto musison. Gaya bu, pura-pura bahagia. Daksa sitong na bahagia benar. Tohor bahagia nasida ima. Tapi bahagia itu kita yang menciptakan. Kalau ibu yang disarpat itu tidak mengubah pola pikirnya, dia tidak akan bahagia memberikan. Amin. Ido. Ini naruhana do. Ngatuhani be nama katai. Ai partuhat do inatai. Molo so partuhat ko inang. Dang liano mu manangaha. Las pelia musa dari ope di Facebook hata-hatamu ma bepeska. HP ngai dokon molo parpudi manutuk minggu nasa nahuleoni. Dangu catok kui molo isuku-suku kamu isungguli hamu tu situoni. Parpudi jurus terakhir tu si botong hamu manangaha. Urusan namai dosa namai. Ido kan? Unang urusi dosa ni halak. Dan urusat ta dosa ni hala. Urusat ta boha hita asa unang merdosa. Jangan ungkap-ungkap aib orang. Gak bahagia kamu di situ. Jangan kamu patorang-torang semua tentang orang lain. Gak bahagia kamu di situ. Kamu pikir kalau sudah tertekan orang lain sudah bahagia kau. Selesai masalahmu, tambah masalahmu. Untung dia partuhan, gak diadukan kau ke polisi. I penjara kian kau. Kan itu? Ido, songan ido. Makanya menunduk tangan di Facebook, Instagram atau apapun itu di WA. Mulai di WA di punguan marga kan ditoradong nak keluar topu. Alai bereng di si marga itu alai dak pas tersinggung. Batong do jagao ni alaniaha. Ngagodang tekanan hidup midongamu. Molo so merasa tertekan do peho, jangan tambahi tekanan buat orang lain. Amin. Hatani debatadui. Akamang dotina. Kalau tidak bisa menolong orang lain, jangan tambahi hidup. Topik ni minggu ta sadario madokon Marsileo Leon sian hahurang. Memberi dari kekurangan. HP ngamar jami tongan yang sidung aja pigon. So hubuk ke buku ni jami taku ngahu surati pigal lebar.
Heranang huhapal holak kuber kamu gabe maloau. Marsileo Leon godang alasan. Itu kan? Molo ditoba marjami tahoni hudak kosongono si soli-soli. Hudak ko tu pestaku udah ngau. Molo dilia 100.000 ilion dan mungkin 150 lian omina. Itu ridok kodo. Saya dia ilian nariaha itu pak nah. Dan ngadong be pernah kok ni hepeng besi. Song pernah kok ni balajo tiap tahun. Itu kan? HP 10 tahun nasal pudo imana mangalio 100.000. Teta do pelianomu 10 tahun nai 100.000 nang. Itiki boras 50.000 do pesa kaleng sonari nga 100.000. Sarupa do ini leni wang mi. Tong mah hitu nginang na burju. Akamata do ate mangajari do kan. Itu kan? Malore na tau mar matematika alai songoni may nakingan. Ikonsada do jurus ni ilmu matematika do spiritualitas. Karena banyak sekarang yang menilai, yang memasukkan orang bekerja bukan hanya dari IQ-nya tapi harus ikut SQ, bahkan sampai ke EQ, emotional question yang terakhir. Ya mulu hola salah komandanna ipadokoni sa pamanganna daksa dari mana na bawahan. Jangan dipakai itu, ngapain dipergunakan untuk menyakiti pikiran. HP komandan memikiri program, imana eksekutor. Ya mulu na songo-songo kadak si pakeo nih. Mulu idok on kerjakan, jangan tambah pikiran komandan. Pas do ya manginang seperti itu. Songo nawi perhalado. Na perhalado nyo madokon na nyo. Saya ada komando na orang jo tabay hamusi pikiran. Buharo pacarana asa roh hepeng muse asa taba asa saut hita marnatal nei gijangol da nei torong ngai ko baru hati-hati hamu tu biga halak ruas 140 saya kakak ruas membayarlah itu 600 untuk pembangunan membayar mamusina sida gugut tahunan pilihan bulanan 498.000 hampir berapa inang 1 juta lebih HP hamu pilihan bulanan muna sadia di sana yang punya penghasilan bulanan holan guru, perawat, holanido, nasing naik, ada harian, ada mingguan, mulu harian atau gaji-gajian, kerja dulu ke sawah orang baru dapat sore-sorenya, itu harian, mingguan, bulanan, triwulan, sesuai dohok panen mak, seperti itu. Alai bono nasi dan membayar nasi dan marungut-ungut, boy, inang. Ay bohadon inay perbageran ngadang ibayar peliat tahun na anggona tardidi ro malua boy so ibayar petaw asal mana pogosian perlu boras sina sida do gulamo asa pinataru daksi songon ini aninang inna ani atusan ya kana sa pagaran na tujuan ni kan masuk na adong lay ang may juluy huta mahamu asa opat orang igajang mo nang ison alay mulo tarpasu-pasu sotar pasu-pasu pe tahoi mabayar musik pe buina sai itu kan mabayar sopo pe pengantin na pe 7 juta 8 juta banur bajunan molo ido lo mapidda tu sa terpasu-pasu isana rong do molo lihat 3 juta terboy 2 juta boy ale olo dah lagi si mendaftar itu songon ido dokon molo songon na mal-mal nei pagaran bae magari jamuna sendiri si baen HKBP langsung tugijang Aik si adong do guguat distrik atong adong akan asing kan. Jadi ulun makatai persermonan pogos ninna kan atong martangi yang mahira. Lam tu sehatna, lam tu dengganna, udokon atau kutangi aku mahamu lam tu pogosna. Daungin na. Maka nonang macam-macam. Na mora do debata. Dangul halaki mangalusi songok kamu otikia mendokon. Dan itu spontan. Tadaro IBG nakingan dak sian awal di BG sudah jamitaki iparsitongan horai pikiri pamate do naik kopor main ngandang gejeng jamitan ipad dito yang meralita usan inna HP mana ngamacaha hinan renungan akan adi WA kan dangan dong pas nih dok nginak pad dito tusi inna kan ya mulu hamu kan herasi foto surat do hamu sudah adong
Adong ate, ale adong do na sodang. Ibanda dang yalu sinakyo. Namora do debata. Isero na pogos. Pikirata. Dang hamuna pogos. Molohita sudah morado. Alai pikirata do mabaik kita pogos. Mencari harta di dunia sama seperti minum air laut. Semakin diminum semakin dakya sobuas. Songoni itu. Laola ni sadia mah dihita. Modding mana tua-tuai di huta godang warisan na. Dungi Roma anak nai dijual 5 warisan isudi. Dungi saya mah dijual katanoi sudi ibangun ma gereja, ibangun ma dang gereja ibangun mulu gereja mau lihat ya Tuhan. Ibangun ma bisnis na dison, mau ma bisnis na. Itu kan? Dungi mula ma musia geleng ngatu huta, mengalulului manopang-nopang ite pak nihala. Kenyataan ini. Dungi adong mamakusi petua. Ibo toho inang mulo nyon, opung nyon na julo raja itano inna. Bapak na manggaisi tano. Anak na ada kubigi mado isi inna. Si babu tano. Ada ngadong be. Tapi jangan seperti itu. Adong do muse akahita. Warisan sudah dipersiapkan 3 anaknya 3 rumahnya. Tapi setelah itu dia tidak mau tinggal di situ karena apa? Bapak bangun sesuai selera bapak. Padahal anakmu yang tinggal di situ bukan satu generasi dengan bapak. Pas di ilului jabune tempat nasi. Gak memang huwa majabumi. Itu dia. HP idokon. Jangan kasih ikan kepada anakmu, kasihlah pendidikan itu yang sebenarnya, akhlak, moralitas. Mangulu madana di kotaon, kolad itiup HP, rotulang na dangi bereng bitulang na, dak perduli, gok songon. Alanya PC do beda danak, kolang ngaku ina, sa sona ngomakna itorilian, robe opung dangi perduli odak danak. Unang-unang lewa idalo opung dangi tadadak danak. Kola nalan happy on. Manangisi pi bertobatlah sedikit. Kasihani generasimu, binalah dia, tuntunlah dia, bimbinglah dia. Lebih bagus inang amang sekarang kita nangis waktu anak kecil daripada setelah besar. Dan ibu tu mengalulian langon natong do penderitaan itu kita. Masalah itu. Mulut adok ke penamora do Tuhani basado Tuhani. Kelolalah dengan baik pemberian Tuhan yang telah kau terima. Ibu I mempertaruhkan seluruh hidupnya karena dia percaya dan tahu mengatakan hidup kita hanya bergantung kepada Tuhan. Iba sabatak nedokon guru lomoni rohani. Si Paulus dalam pelayanannya dia tidak memiliki apapun setelah Damaskus itu, yang buta itu, dan dia memulai sesuatu yang baru, menggaisted dari mana alai pos rohana di debata. Di Efesus 3 ayat 21-20 sada di doksonon akan ulu buka alai mulu sadong ibuan bibilna atau dari HP Holy HP juga enggak apa-apa, Holy Android. Efesus 3 ayat 21-20 ada di dokon alai terpatupa ibana do adullu mobisian natapangido manang tapikiri hobar tuhagogo onna makorhon di bagasan. Saya tahu percaya apa yang kita harapkan impikan kalau Tuhan bekerja bersama dengan kita akan mendapatkan itu apapun itu. Amin. Ayat 20 saya ada di dokon. Mula dong nama niop rap hitam jaha di ibana ma hasangapon di tonga-tonga ni huriai jala di bagasan Kristus Yesus rodi saluhut sudut saling sampai generasi ke generasi biarlah Tuhan yang pelihara. Amin. Martang yang mahir. Mulai temali Tuhan asini rohamdo nahu pangasau kami di gulu nami patari parhok kami pajupang dohot namar siha holongan huriam na adong di Kramat Jation. Saya homa mangalio lasni roha di nasida mulak siantongan di bagas juromon. Alanong margugu nasida makirim nasida di hanguluan nasora suda
dohot alani wasom na manugu-nugu kami di pardalanan ni ngulu nami. Dang terpangasaho kami gugo ng pikiran ng sinadongan nadong di kami tungholan asimido ali Tuhan manarihong ngulu nami. Posdorohan nami disalut na ama ina yanakon nami narap marminggu tikyo narona sida manopot bagas joromi lau patuduhon hamalaten ni rohana sida ala naong tarpasu-pasu na sida sailom tabay mapasu-pasum marhite-hite mangurupi na sida mangula akasi ulaw na sida hobar tulomon ni roham mamasu-masu na di pikiran ni tangan doot dan ni ulan ni tangan doot pikiran na sida mamasu-masu nang parsaripeon na sida songoni nang ianakon na sida huboto hami do Tuhan dangadong nabui mga liolas ni roha soholan roto tongan ibagas curomon pada mehon pademakkon roha pikiran nami di gudang ni sitaonon na hubulus hami di pardalanan ni ngulu nami ahape na masa di ngulu nami homa hutio kami alay Tuhan homa huparsikat tungi hami akan namurulang tahun di bagasan partikianon leon mahai pason kajang ni umur akan na ulang tahun pernikahan lom leom madame las ni roha di tongan ni rumah tangga na sida akan na dibagas parsahiton leon maha malumon ni sahid akka program ni huriam program ni anak kon nami remaja na poso doot program ni ganup week say homa Tuhan mamasu-masui paso-paso parhalado ni huriam manguluhon akka ruasmu na adong di ganup week di bagasan hari tahun marminggu hari tahun pertangyangan dohot harat tahun nasida mengurupi akaulau di tongan di bagas joromon songoni manang dinamar dongu sirang hamisian tongan di bagas joromon molobor hat hamisian garejaon tu bagas nami dohot akasi topoton nami ramoti hami Tuhan padau paramarani daging naktodisian hami asimaroham jalo matang yang nami nausobaw kami marite Kristus Yesus Tuhan nami moliate madiho amen maredehita tapasahat mapiliata siya muli tutuhata
parminggota tatangnya koma piliata di bagasan uduk dohot serep niroha hitamar tangyang. Ali di bata amanami na di Banua Gijang odo harorwani saluhut sileho-leho nadenggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masyan na nileho mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say Roma harajanmu, say saut malomani roham di banotongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Mulak mahamudi bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amate. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Selamat hari Minggu madihita salhutna akamang dota minang tajalang ma dari siap birang dohot siamuta.